mani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Arrest ma khainai. Asa choba kotor chorkha. BJP party ni husinai. BJP husinai. BJP party ni husinai. Bhante no Sutai Debbarma bwsarokno tugui arrest ma khainai. Ai kha choba kotor chorkha. O tabuk chwng thwinai khe. Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP ni gunda rokno taratari arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai kho choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai kho choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long. Pranjit Nomo Sutro Debbarma bwtharokno capital punishment ma rwnai. Hai khe choba kotor cholikha. Hai khe Tripura rajyo hor cholikha. Ono tugui arrest ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. Pranjit Nomo Sutro Debbarma bwtharokno capital punishment ma rwnai. Hai khe choba kotor cholikha. BJP husiar. Manik Saha husiar. BJP bad bahini husiar. BJP khun sodas khanai bondo ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. BJP sorkar khun sodas khanai abono bondo ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. BJP husiar. BJP bad bahini husiar. BJP bad bahini husiar. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP ni gunda rokno kangsa phano vote diya. Vote diya, vote diya. BJP no vote diya. BJP no kangsa phano vote diya. Vote diya, vote diya. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chwng nogo nogo achugwi tongwlak. Tongwlak, tongwlak. Chwng nogo nogo achugwi tongwlak. Tongwlak, tongwlak. Pranjit Sutro Debbarma bwtharnai rokno dakti dakti arrest ma khlainai. Husiar. Husiar, husiar. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kono dino Sutro no butharmani dakti dakti arrest ma khainai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Adai bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Bazar, bazar bubagra. Bubagra, bubagra. School college bubagra. Bubagra, bubagra. Kami, kami bubagra. Bubagra, bubagra. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Pranjit Nomo Sutro Debbarma bwtharokno capital punishment ma rwnai. Hai khe choba kotor cholikha. Pranjit Nomo Sutro Debbarma bwtharokno tugui arrest ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. Mukhyamantri si si. Doctor Manik Saha hai hai. Rajya khun sodas khanai bondo ma khainai. Husiar, husiar. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. BJP husiar. Husiar, husiar. BJP husiar. Husiar, husiar. Nabachadrono butharmani jati jati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Borok dopha long live. Long live, long live. Khaimani wngkha miya horni prai 9ta somoio Kailabarini Maichai phirokma jorao lamao gari kasuwi bo gari kajak chini Pranajit Namasudra Surma constituency ni boyos 42, bwsa khorokbrwi tongo. Bono BJP ni gundarok lama kasuwi bono joralu da bai khai bokhrogo tankha, yak tukra tukra khe tankha. Jagano on the spot no langma ma sokha. Tamni hinkhe borok tabuk wanajak. Tipra Motha sudu 20ta seat simi confine ya. Tabuk somogro seat o, 60ta seat no prai 50ta seat rogo, omo hai rogo belai ekta factor wngwi phaikha. Bongni bisingo wanjwi bosongni borok chini TCF, Tipra Citizen Forum ni khoroksa kottor member. Ebong bo khub sikkito borok, sinai nuknai borok, borok netritwo rwi tongo. Bonono mokol pengjakya wngwi, bono kena nangjagwi, bono kaisa sotro wngjagwi borok birodhi hisabe omo nugwi bono miya tong kosong tongnai borok, dophano hamjaknai ebong joto jatini kwsai tongnai hinwi omo hai borok kaisa bubagrani khorangno khwnawi bubagrano thansa chapnai, piyar batna he, piyarno baknai hinwi hwnai khwna tokjagwi wanjwi bosongni borok phano borok Tipra Mothano hamjagwi, Greater Tipraland hamjagwi phainai. Ei TCF ni member chini borom gwnang tei Pranajit Namasudra bo miya horo omo hai khe Kailabarini Maichai phirok phuru bono nisongso babe, nisongso babe wanama singcha, khairokma singcha belai sitra khe bono bwtharjakha. Bono bwtharwi emon khe bwtharjakha, da bai kub rwkha, kub rwi yak punjo tukra tukra khe tanjakha. Tini omo hai khe khwnakha, omo nukha, chwng jotono saimankha, dukhu nangkha, chwng miya horo se bikhuk misil khaina muchungmani. Phiyaba commission ni raida onusare permission wngnai khaina nang hwnwi se chwng tabuk omo hai khe tini bikhuk misil khaio. Chwng abo tibro bwsai, ekdom tibro bwsai chwng abono ninda janogo. Omo hai khe kunu din rajniti khaina ta thangthang, ang somogro rajyobasino tei joto rajnitik themrang thung tongnai rokno sana muchungo. Borok bwtharwi, sontras khaiwi, gundagiri khlaiwi, borokni bwkha joi khai manglak, borokni rajniti khaina thangkhe borokni bwkha paina nango. Omo hai khe rajniti khlaiwi, omo hai khe kunu din bisi din lasting khaiya. Rajniti khaina hwnkhe rajniti bai mukabela khaidi. Omo hai khe buo togo, bwtharo toktharo sontras khlai, borokno bwtharwi toktharwi, omo hai khe khlaiwi, omo hai khe chini Tipra Mothani andolonno kunu dino mwthagwi manglak. Kunu dino mwthangna hinwi ta uansuk de. Karon chini abo dirgho dinni 72, 73 bosorni chini bwkhao thwi yorjak. Chini thansani omo hai khe thwi yornani bagwi hinwi bubagra chwngno sajak. Chwng thwibo waisa se thwinai, thangbo, thangbo chwng bwswk tongnai. Jotono main, jotono moronshil, man is mortal hwnjago. Boni jagao no bubagra sao, tamo wansa, tamo thuruksa, tamo joto bosongni borok phano wngthung. Phaidi tabuk chwng thansa mothao tonglaiwi Tripurano kaisa kwtal ekta rajyo swnamano. Kwtal ekta rajyo swnamwi a jagao je bisi deprive wng tongnai chini Tripura bosongno bachina thangma jaga miya abo wanjwi bosongni borok rokbo tabuk khe Maharajno hamjagwi bini o Greater Tipralandno ongshogrohon tei samil khai tongkha. Bono kitingwino borok rok wana laijak, kiri laijak, borok tamo khe abo thansa wng mankha, tamo khe wanjwi bosong borok ponto Tipra Motha thangkha. Boni bagwino tini bo wanjwi bosong twi phano bo bongni National Party khayawi, bubagrani thansa khorangno khwnawi, bo thansa hwnwi khwnawi, bo o Greater Tipralandni awajno khwna tongthokwi, ebong kha bai khuk bai perwino bo aro kaisa netritwo rwi tongnai wanjwi bosongni o Pranajit Namasudra. Bono naisomani balok khai tongo, omo hai khe miya khe Kailabarini phirok phai phuru bono omo manwi gari kasui bono rod bai, da bai khe tanwi yakui jebabe butharkha abo wanama singcha hai se. Omo hai nojir bihin ekta ghotna. Oboni bagwino chwng tibro bwsai ninda khlai, tini bikhuk misil khaikha chwng, chwng Takarjala, 12 Takarjalani ST Assembly Constituency ni oro Tipra Mothani warriors rok chwng asugwi tongliya, chwng bini logi tongo, bini poribarni logi tongo, bo jesa phano wngthung, bo Tipra Mothano hamjagwi, bo jesa wanjwi phano phaithung, nini thuruksa bosong phano phaithung, chwng bongni logi tongo, chwng thansa, thansano chwng message rwnai. Agami dino chwng rajnitik babe bahai khe mukabela khaina nang, abono mukabela khai chwng phunuknai, aswkno kok, hambai.